anneleriniz babalarınız gibi oğlum çok iyi yapıyorsun. Oğlum 72 mi aldın? Çok güzel, bir dahakine 80'e çıkartmaya çalış falan. Hastir lan oradan. Niye 100 alamıyorsun? Neden 100 alamıyorsun? Niye çalışmadın? Sınıftaki Merve niye 100 alabildi? Sen alamadın. Bir dahakine 100 almaya çalış. En iyisi olman lazım. Bu kadar basit. Ne yapıyorsan en iyisi olman lazım. Eğer birinci değilsen sonuncusun bu da.